Ubwansu bw'omugusi. Isato chibono mogorobo mwancho moligeria mangeto ko aligereti kurwa semesa yaito yamayekerenga ekeneno kaneka kwanyala ko kwemanya ingagenda to kobaga gwateka imena isko yorogongo ruagusi mwancho moligere ko ndi tangani tukatonyora to kwaligereti ya senchira yuwenge. Katika kazi yetu tuligundua kwamba kina mama wanapitia dhuluma mbalimbali. Ndio maana tukaanza hii project, tukaibuni ili waweze kupata mafunzo ama skills za kuweza kutengeneza handicrafts kutoka kwa fiber ambayo inatolewa kwa ndizi. Ekeombegetalie serikali ko basira bangine imeye bunge ya Kitutu cha Chenouth bunenchire yemoyo ko batanga gwesona na mone chisegi chegenga. Nerebuya oireri baga asinjira ya bene na gochoke serikali yao bone tukunya gwechanda nga baitu serikali giombetia basaepi obotenere bwa serikali ya county ya Nyamira ko mochigwa soko baombye no gutaikirania magano ya basaya nene ase chisukuru chebo bunde chigotoka se county yo. The management BOM together with the parents decided to purchase a power backup through a generator. Okubura bw'ekinguru ky'estima ase chinsemo imeye county ya Nyamira kwerere sukuru y'abamure Nyamira ko gore generator bunenchire yemoyo kwegenderia se sector y'Kisemi. Ayo amana yanda mango mwancho moligere to kwali no nyara ko bagosanga muna intu senchira yoboyi kirano botambe witarase mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital whether YouTube Ndizi TV News na website www.ndizitv.net. Lydia Mosense moya kabere kweneke ngago chiri witira sumunwa bwa ebe manyerero chinga kiboyigo sara mu manya gene tokoba kweneke yabuna chibi cha mulero gi echago chira senchira yoboyi kirano ya nenguru kwa Josephat Amisi ko kwali gantanyara ko batoko sangamo naye kurumo chakano goikera omwalyo toko ya chaka ama ya chisesa to chebono botuko korose county ya Kisii nigobono ekiombegetalie serikali gekyo gekoro kwa Center for Community Mobilization and Empowerment Kenya koba gegwesokia nago chaka umurobuli bokwena na obosemia na magelyo aho byombe bya basubati na bangina buna enchira eyemo yoko baigali chinchira balanyara koba gwetanga amone chisegi chegenga seri tukolya lero nigo banyara koba gwikirana sekenyero nsembo ya Nyakeyo yegotoka imeye constituency ya Kitutu cha Chenouth asubanyara koba komera na amone kyombe ekemo kyabangina ikigenda tokoba gekorosia ebitamba na bigo ekorosia ebintu binde kurwa aseme gomba ya matoke asebo igo banyare koba bagosegetonga banyare koba bagweto mana kwero botamba sobokoli bwabo bunenchira yemo yogwetanga na makon ahayo akoletua
amone chisegi chege ngano na boni go mubaro omone ke mogene to koboko ne kiwa asorongurwa gusina kenyengi mako bwatekana na basbatia banka bagenda to kobagwetera makonga tia bachinga chisegi chege ngapo na gutomanya muri kwito Mildred Momanyi una enchereye moyo gukora ubutakana boigo chinsegi chege ngani gobono ikiombe getarike serikali yekoragwa na SICOM Center for Community Mobilization and Empowerment yasokire na guchakia ikiombe kamenyekante na banana fiber iriokonya gukora umuchando w'chinsegi chege nga kurwa ebinyoro ime ya nyakeyo ebunge ya Kitutu Chacha North County ya Kisii lero igaiga niko twachese kiombe kiomugumo kero siri na banana fiber because enkwegeri tora abantu igoro ogotiga gose ogokeye chisegi cha nyumba twanyorire na ase setting yelisabu prevalence gosama kali yali yabasubati ko kunereliwa nigera at 51%. Kina mama 51 kati ya 100 wanapitia dhuluma mbalimbali. Kulingana nabo bisakurwa ikiombe kyo nigo bareire igoro y'umubaro umunene bwabangina nabo bagwetera umuchando yo na igo guchakia umurubulyo uyu. Katika kazi yetu tuligundua kwamba kina mama wanapitia dhuluma mbalimbali kwa sababu ya kutegemea waume wao ama wazee wao kifedha. Ndio maana tukaanza hii project, tukaibuni ili waweze kupata mafunzo ama skills za kuweza kutengeneza handicrafts kutoka kwa fiber ambayo inatolewa kwa ndizi. So andake kagera tukalente project yegegere abasubati abanyari kwenyorera amayegeria mbalimbali yo gutumia chiusi chichia matoke korosi bintu buna chimategereri bawoni bamente chinyumba se chibesa chinyumba chiabo abanyakiombe abani go batalire chingongo ryo gusomya buna bakorosia ebintu gutumika emegomba ya matoke iliyo baonie kunyora engeria bagendererie tali gwesichinse mbalimbali buna Migori, Kisumu, Machakos na Hero ese bali batutanganeire nande batumire chiusi chingabune ekikwenyorere ebintu bibakorosia so ntete ko akera abangina bambye muno ase okwebeka amona koena no mukia asokorosia ebintu ebi birigereretie kerenga kyabe kenene kera sokwenda gukechisegi cha nyumba. So wamekuwa wakitengeneza na tutaanza soon kuziuza ili wapate faida waweze kusaidia ama kusupport familia zao kifedha. Igati abangina abani go bagokire umurobulyo uyu ase orachi kubakonya gukora chisegi chigenga na kubolia bali abekegori egeke goswa elio bakonye asama